Kompañia Parrot Mali hetan konfiansa husi Servisu Autónomu Medikamentu no Ekipamentu Saúde, SAMES, hamutuk hodi halo konstrusaun ba armazén no fasilidade SAMES nian seluk ne'ebé sei harii. Serimónia asina akordu no entrega dokumentus ne'e realiza iha edifísiu SAMES Kampung Alor, Dili, tersa-feira, loron 13 fulan Maiu, tinan 2023. Diretór Ezekutivu SAMES, Santana Martins, espera depois de entrega imediatamente, SAMES sei submete ba Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál hodi halo verifikasaun. Relasiona ho ita-nia dezeñu, ita-nia armazén SAMES ne'ebé maka hanesan ita-boot sira akompaña durante ne'e prosesu tempu naruk, kuaze ke ita esforsu durante tinan 5 nia laran. Ikus mai ita iha tinan 2021, kuaze ke hetan aprovasaun ba ita-nia proposta ne'e. Nune'e tama iha tinan 2022, loke prosesu ba dezeñu ne'e. I projetu ne'e kuaze ke la'o to'o iha fulan 6 nia laran. Maibé asuntu sira seluk ne'ebé liga ho ita-nia verifikasaun kompeténsia husi Obras Públikas, kompeténsia husi Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente ninian. Nune'e ita halo servisu lubuk ida. Ikus fali mai, ho espetativa katak ohin depois de entrega, ami sei imediatamente submete ba iha Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, ADN, para bele halo verifikasaun. Verifikasaun ida-ne'e kompeténsia tomak ADN nian, sira halo, depois kuandu remata ona, sira sei enkamiña ba iha Sekretariadu Grande Projetu, ne'e bele avansa ho prosesu sira tuirmai ne'e. I ami-nia esperansa maka bele sai nafatin prioridade iha tinan 2023, tanba orsamentu alokadu, mezmu nonu governu konstitusionál mai, maibé tenke nafatin sai hanesan prioridade, atu nune'e problema armazenamentu ne'ebé durante ne'e ita ko'alia beibeik, bele rezolve iha 2024 ba oin. Partisipa iha serimónia asina akordu no entrega dokumentus ne'e maka Diretór Ezekutivu SAMES, Diretór Kompañia Parrot Mali, ekipa husi ADN, ekipa Obras Públikas, Meius Ambiente, ekipa Ministériu Saúde no média sira. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.